Ayan na. Bambo, pasa daw Ayan tayo. na, ganyan. O, Maki. O, diba? Ganun. O, galing set. Ay! Net, Parang net, net. Searching. Isa! Good! Buhay. Ay, parang Go, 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 naman. go. Good, go, Rose. Saan? Go, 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 go. Yes. This one. Ate! Ayun, sorry, sino ka laro mo dyan? Sorry, go! Set mo, set mo. Ayun. Wow, akala ko yung babaon mo. Sorry kayo, masa. Nice, nice. Ay, gago ka. I know. Yan na. Mare, ganda. Mark. Oy, Adin, kaya mo yan. Okay lang yun, okay lang. Pasok, pasok! Ako na. Justin, maganda yan. Akin na. Lumabas ka Go, dyan. go, go. Kaya. Stop, stop. Mare! Okay, ikaw. Ayun na, baka. Rose. Rose? Baon mo! Yan! Mal! Yawa! Sorry, Berto, sorry. Gulang. Nice! Yes! Akin na. Justin. May wasa mo yung punin mo tayo. Ikaw na pe. Go. Nice! Yes! Ang ina mo, Berto. Ako na! Yes! Berto? Bes, Mark. Short pitch! Sige na. Oh, nasa. Yes! Dito ka. Maganda. Bes, maganda no. Go, be. Pakitin nyo na si Rose. Ako lang. Sige lang. Yes! Go. Yes! 5 na to, 6 na tayo. Yeah. Berto? Tsaka wala nang papalit Alvin. Yes! Ako tatakbo sa short. Oh, yan na maganda, di ba? Ganun tama. Oh, Ayun, to play. Yes! Go! Justin. Bes! Patong ko ha. Patong ko na to eh. Ay. Mare! Go. Go! Free! Akin na! Go! Ako na lang pala yun. Go! Miniwi pa yung pass. Hindi alam kung mali o sige pass mo. Go! Outside! Yes! Akin. Go! Hoy! Bawal yung Okay, yun. Diyan. Yep. Allah! Yes! Mari, maganda na yan. Ay! Ang palo! Ay, palo! Palo! Tila. Tanik. Go! Pasok! Go! Nice one! Go. Go tayo. Tanik. Go! Haba. Nice! Berto? Wait, ah? Help. Help! Ko na. Parang nagalit ah. Ko na. Bibitin. Nice one! Berto! Sang ina mo. Okay! Pasak! Akin na! Sige! Sige, ikaw! Sige! Yes! Ilaban mo! Taas mo! Ayun na! Papakin na. Sa'yo na. Bob! Babaki! Ano ka dyan? Mare! Ako na. Ina mo, maki-hyper ka. Gasa, Maki! Sige! Sige lang! Hirap! Ako na. Sabi ka naman na! Distract na. Maganda. Satu. Yak mo amo. Taas mo lang, taas mo. Parang hilo siya. Parang mahilo siya. Ay, ayun! Ba? Nice! Go, balik mo. Go! Go! No! Next! Next one!